guys, welcome back po sa aking munting channel, Bisaya ko vlog. For today's videos guys, i-share ko na lang naman sa inyo guys. Binigyan na naman ako ng guys, ng pagkain ng kapitbahay ko guys. Ayan guys, so manok, tinulang manok guys. Ayan, ang sarap guys. Lutong Pinoy guys. Ayan guys, so tingnan nyo. Manok guys, at saka papaya guys na may repolyo. Sinabi niya guys na lagyan daw sana niya ng malunggay, kaso walang malunggay guys. May tindang malunggay guys, kaso wala na daw siyang pera guys, kawawa naman. Yan guys, ayan. Sarap guys, oh, lutong Pinoy guys. May kanin ako guys, oh. May kanin ako guys. May sausawan akong suka at saka tuyo guys. At saka may Pepsi ako guys. So guys, sama niyo akong kumain. Kain tayo guys. Ayan guys. Ayan. Kain muna natin guys ang ating ngayon guys, yung content natin ngayon guys, kasi dito lang tayo sa bahay guys. Ayan. Nanood ako ng guys, Senate hearing guys, Blue Ribbon guys. Oh. Daming mga ang daming revelation guys. So guys, kain tayo guys. Ayan, papaya guys. Oh. Matigas yung papaya guys. Guys, oh. Sausaw natin itong manok guys sa suka at saka tuyo guys. Sarap guys. Sarap guys, oh. Pasensya na kayo guys. Ito lang na muna ang ko guys. Content guys. Sarap guys. Sarap guys. Sarap ng sabaw guys. Sarap. Bilisan natin kumain guys, kasi tulog ang alaga ko guys. May Pepsi tayo.
Grabe guys yung mga revelasyon ng 18 Marines guys. Grabe, mga malitang money guys. Milyon. Pati si ano daw guys, Senator Soto guys. Sarap guys. Repolyo guys. Hindi ko kinain ng papaya guys, matigas. Paluto. Pak guys. Sarap guys. Guys, tapos na guys. Tapos na guys. Sana guys.
Sarap higupin yung suka at tuyo guys. Oh. Tayo ng Pepsi guys. Sarap pagka may ice guys. Nilagay ko to sa sa fridge guys sa taas. Kaya may ice. Sarap. So guys, hanggang dito na yung video ko guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.